Уӕ изӕр хорз, нӕ телекӕсджытӕ базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Фыдгӕнджытӕ закъонмӕ гӕсгӕ ӕрцӕудзысты ӕфхӕрд, уый тыххӕй фехъусын кодта президент Гаглойты Алан тыхон структурӕты сӕргълӕуджытимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Уыдон бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн фехъусын кодтой, ацы бонты нӕ горӕты цы инцидент ӕрцыд, уый фӕдыл ӕмбӕлон органты рдыгӕй цы куыст цӕуы, уый тыххӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланӕн фехъусын кодтой лӕмбынӕг информаци, дыууӕ боны размӕ нӕ республикӕйы цы ӕвирхъау цау ӕрцыд, уый фӕдыл. Нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕ Хъахъхъӕнынады министрады сӕрмагонд нысаниуӕджы батальоны кусджытӕй цалдӕр фӕнадтой нӕ горӕты цӕрӕг Джыккайты Азӕмӕты ӕмӕ тыхӕй спайдагӕнгӕйӕ Хъахъхъӕнынады министрады машинӕтыл аластой ӕбӕрӕг бынатмӕ. Впоследствии он был доставлен в расположение Министерства обороны. Хочу заметить, что конфликтная ситуация имеет свою предысторию. 23 июля текущего года на свадьбе в городе Цхинвал между гражданином Джикаевым и его друзьями произошел конфликт с сотрудником военнослужащих спецназа Министерства обороны. В ходе того конфликта военнослужащему были причинены телесные повреждения, у него в трех местах переломана челюсть, и он до сих пор находится на излечении. Министерство внутренних дел находилось в курсе вот этой ситуации. Тогда тоже военнослужащий отказался подавать заявление. Несмотря на это, нами неоднократно предпринимались меры по урегулированию данной конфликтной ситуации. Конфликтующие стороны вызывались нами в УВД города Цхинвал, с ними проводились профилактические беседы. Хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Пухаты Владимир банысан кодта, йӕ дӕлбаруӕвӕг министрады службӕгӕнджытӕ ӕфсӕддон уагӕвӕрд ӕмӕ дисциплинӕ кӕй фехӕлдтой, уый тыххӕй карзӕй кӕй ӕрцӕудзысты ӕфхӕрд. Ныридӕгӕн инциденты хайадисджытӕ сты Хъахъхъӕнынады министрады территорийыл сӕхи дӕлхайы. Нашей службой войск и безопасность военной службы проходят под моим личным контролем и под контролем начальника генерального штаба внутренние расследования, чтобы мы сами тоже разобрались с ситуацией. И как будут уже ясны все обстоятельства и допрошены все военнослужащие, то я со своей стороны гарантирую и несу ответственность за то, что все военнослужащие в соответствии с законом будут наказаны после того, как мы определим их причастность определена, но их степень виновности. Ацы инциденты аххосӕгтӕ лӕмбынӕгӕй сбӕрӕг кӕндзӕн нӕ республикӕйы генералон прокуратурӕ. Нами проводится доследственная проверка. В самые кратчайшие сроки будут допрошены все сотрудники Министерства обороны. По тем материалам, которые мы соберем во время доследственной проверки, мы будем уже принимать решение либо о возбуждении уголовного дела, а также о принятии дисциплинарных мер в отношении сотрудников Министерства обороны и руководства, те, которые допустили данное происшествие. В течение 10 дней я вам дополнительно доложу. Ацы фыдракӕнды аххосджынтӕ хъуамӕ дзуапп радтой закъонмӕ гӕсгӕ, банысан кодта президент Гаглойты Алан докладтӕм байхъусыны фӕстӕ. Никӕмӕн и бар президентӕй догйӕ закъоны сӕрты хизын. Иумӕ дыууӕ хатт нӕ уыди не хсӕн уыцы ныхас, мӕ ма нӕ иу хатт дӕр зӕгъын. Чи фӕнды дӕр куы уа, чи фӕнды дӕр, закъоны сӕрты йӕ никӕмӕн ныббардзыстӕм, чи ахиза мӕ чи бафӕлвара закъоны сӕрты ахизӕн, уыдон. Алчидӕр йӕ къахсӕф куы араза, хъуамӕ бара жуапп кӕнын хъӕуджы. Куыд министр, мӕнӕ кӕсы служебный проверкӕйы куы скодтой, хӕусы проверкӕ уас, сӕмӕй сӕ рӕдыд бамбарой, мӕ сомбон ахӕм къахсӕфтӕ ма уылса. Президент куыд нӕ республикӕйы гарзджын тыхты уӕлдӕр командӕгӕнӕг, афтӕ бафхӕрдта Хъахъхъӕнынады министрады къухдариуӕгады, уымӕн ӕмӕ уыдон хӕссынц бӕрндзинад сӕ дӕлбар службӕгӕнджыты тыххӕй. Военнослужащие не имеют права втягиваться в какие-то разборки и подставлять все министерство, министра, заместителя министра и в целом все подразделение никто не имеет права. Вместе с тем, это ответственность министра обороны Республики Южная Осетия и заместителя министра, начальника штаба, как курирующего зама, я, как верховный главнокомандующий вооруженными силами Республики Южная Осетия, объявляю выговор и министру обороны Республики Южная Осетия, и заместителю министра Федору Виктору Ивановичу. Ацы фыдракӕнды хайадисджытимӕ баныхӕсты руаджы хъуамӕ баконд ӕрцӕуа ӕмбӕлон куыст, цӕмӕй конфликтон фарст ӕвзонг лӕппуты хсӕн скъуыддзаг ӕрцӕуа бындуронӕй. Тедеты Роза, Чехойты Альдина, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕсбарджын минӕвар Марат Кулахметовӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ, фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтыстджын архайд нӕ дыууӕ бӕстӕты размӕцыды хъуыддаджы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Хӕрзарӕзт цӕуы Цоцийы фырты номыл уынджы фӕзилӕн. Ам фӕндаг рауӕрӕхгонд ӕрцӕудзӕн, проектмӕ гӕсгӕ уынгыл рауадздзысты ног электроны рухсы хахх дӕр. Аразджыты архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд. Октябры мӕймӕ хӕрзарӕзт фӕуыдзӕн Цоциты Уасилы номыл уынджы фӕзилӕн. Ныр дыууӕ къуыри ам куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Ацы цыбыр уынг арӕзт цӕуы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ӕмӕ куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ы кусджытӕ. Уыдон фыццаг рады ӕрывнӕлдтой зӕххы уӕлцъар сисын ӕмӕ йӕ ногӕй сраст кӕнынмӕ, цӕмӕй йыл сӕвӕрой тротуарон бордюртӕ. Ацы уынгыл зӕххы бын коммуникацитӕ раивтой цалдӕр азы размӕ ӕмӕ ма аразджытӕ ныр бакӕндзысты хӕрзарӕзтадон куыстытӕ. Общей протяженностью 110 метров Чочевенге Остинский уынг. На куыст цӕуы вроде бы нормально, сух ничӕмӕй стӕм, алцыдӕр нын ис. Хостӕг кӕнӕм, кусы, иу трактор нӕм кусы, уый тыххӕй ма гыццыл бынатурмӕджы фезмӕлӕн нӕй. Механизатортимӕ нӕм кусы авд адӕймагы. Успевать кӕнӕм, баззадис ма ноджы бордюр сывӕрын, плитка мӕ под асфальт усӕтта. Ног къуыри хъуамӕ фӕуӕм уыцы куыстытӕ. Ацы уынг нарӕг кӕй уымӕ гӕсгӕ дзы раздӕр нӕ уыд тротуар, ӕмӕ ныр кусджыты бахъуыд цӕрӕн хӕдзӕртты раз ранӕй-рӕтты йӕ рауӕрӕх кӕнын, кӕд ӕмӕ цӕрджытӕй бирӕтӕ се нӕразыдзинад ӕвдыстой, уӕддӕр. Уый та фадат радта проектмӕ гӕсгӕ машинӕ фӕндаг иу метры бӕрц рауӕрӕхдӕр кӕнын. Фӕндаг цыбырдӕр уыдис, 5 метр уыдис фӕндаг, ӕнӕ проектмӕ гӕсгӕ 6 метр у, ма уый размӕ тротуарджы нӕ уыдис уысры. Мы сместили чуть-чуть в эту сторону, ӕмӕ тротуар, полноценный тротуар рассӕуы иу фарс, иннӕ фарс нын тротуар рассӕуы. Проектмӕ гӕсгӕ ма ацы уынгыл рауадздзысты ног электроны рухсы хахх дӕр. Уый тыххӕй ныридӕгӕн ам ныссагътой ног цӕджындзтӕ. Тедеты Роза Чехойты Альдинӕ информацион рауагъд абон. Организацигонд ӕрцыд ӕфснайӕн зиу, ӕмбӕлон уагмӕ ӕркодтой суары алфӕмбылай уӕрӕх кӕнын цъӕх зонӕты территорийы дӕр. Ныридӕгӕн ам садзын райдыдтой уардийы къутӕртӕ. Бындуронӕй ӕрӕвнӕлдтой Дзауы поселочы центры ӕддаг бакаст фӕаивдӕр кӕнынмӕ. Районы ӕппӕты ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ бынаты федта нӕ исӕн къорд. Районон центры уардитӕ садзынц фӕндӕгты фӕрсты, паркты ӕмӕ ахуыргӕнӕн уагдӕтты рӕзты. Ацы хъуыддаджы хайад исы Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда дӕр. Районӕн уардиты талатӕ балӕвар кодтой не мбӕстаг амалиуӕггӕнӕг Туаты Георги, кӕцыйӕн хъӕрмуатон хӕдзарад ис Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Цхинвалы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Пухаты Дмитрий. Ацы дидингуытимӕ архайынц мӕхуыдтӕг дӕр бирӕ уарзы. Мӕ мӕ стыр бузныг зӕгъын фӕнды, ацы розатӕ нын чи рарвыста. Туаты Георгийӕн мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын ӕмӕ Пухаты Димайӕн. Адӕмӕн дӕр дзы радтон, фӕлӕ ӕндӕр не хсӕн и ахӕм адӕм, кӕцытӕ давынц розатӕ. Ну, дӕ къух куыд хъуамӕ фӕтаса, мӕ басыдтӕ, ауыл чидӕр бафыдӕбон кодта, чидӕр скъахта, чидӕр ӕй ныссагъта, мӕ ды цыппор, мӕ дӕ хӕдзармӕ хӕсс. Районон центры хӕрзарӕзтадмӕ цӕрджытӕ ӕрывнӕлдтой бӕстонӕй. Быронӕй асыгъдӕг кодтой ӕмӕ ӕмбӕлон уагмӕ ӕркодтой суӕртты алфамбылай территоритӕ, сахуырстой сӕ алыварс бетонӕй ӕмбӕндтӕ. Ныссыгъдӕг кодтам Бӕгъиаты источник, сыгъдӕг Джулосинӕй ӕндӕрӕй сыгӕнӕнджы Дивиджы сарӕзтам. Херы ныссыгъдӕг кодтам Зоосор ӕмӕ йӕ скраска кодтам, ну, барӕсугъдтӕ кодтам, бадзӕбӕхтӕ кодтам. Уый дӕр нын уже фӕзынд. Июлы мӕй та районы организаци ӕрцыд ӕфснайӕн зиу быронӕй ӕмӕ хус кӕрдӕджытӕй асыгъдӕг кодтой газонтӕ, парктӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон транспорты ӕрлӕууӕн бынӕттӕ. Дзауы районы администрацийы къухдариуӕгад фӕнд кӕны цъӕх зонӕтӕ рауӕрӕхдӕр кӕнын дӕр. Кокойты Анжела, Тедеты Лиана, Арсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Райзӕрдийӕ арвыстой сӕ сӕрдыгон улӕфты рӕстӕг. Ӕрвылбон дӕр лагерь «Солнышко» рӕзгӕ фӕлтӕрӕн организацигонд цыд хъӕздыг ӕмӕ цымыдисон программӕ. Уыдон хайад истой алыгъуызон ерысты дӕр, фӕлӕ ныр сывӕллӕттӕ хӕрзбон загътой сӕ уарзон ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ лагерӕн. Ам ӕрвитгӕ рӕстӕг сабиты зӕрдӕты ныууагъта арф ӕмӕ ирд тӕлмӕнтӕ, ӕмӕ сӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ. Сывӕллӕтты улӕфӕн лагерь «Солнышко» куыст фӕци ӕмӕ йӕ сыхгӕныны бонмӕ йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ бацӕттӕ кодтой хиирхӕфсӕн мадзал. Ам сӕ сӕрдыгон улӕфты бонты арвыстой 400 сывӕллонӕй фылдӕр. Цӕмӕй уыдон сӕ рӕстӕг пайдаимӕ арвыстаиккой, уый тыххӕй организатортӕ сарӕзтой сӕрмагонд пълан ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ лагеры улӕфджытӕн райсом 9 сахатӕй изӕры 6 сахатмӕ организаци цыдысты культурон, ахуырадон ӕмӕ алыхуызон хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ. Питание у нас трехразовое было. Значит, завтрак, обед полноценный и полдник. В лагере у нас, конечно, были разные мероприятия, программы, интеллектуальные игры и конкурсы разные, и конкурс рисунка, конкурс танца. Был конкурс «Алло, мы ищем таланты», спортивные. Вот этот прекрасный стадион очень много детей принял, и очень много детей у нас гоняли в футбол, и веселые старты. Улӕфӕн лагеры хъомылгӕнджытӕ сӕйрагдӕр хъусдард здӕхтой дисциплинӕмӕ, сывӕллӕттӕн ӕрвылбон дӕр уагътой физикон фӕлтӕрӕнтӕ. Афтӕ ма хиирхӕфсӕн программӕмӕ хаст ӕрцыдысты алыхуызон экскурситӕ. Уыдысты Национ музейы, сывӕллӕтты библиотекӕйы, акодтой сӕ Уӕлвӕткон уавӕрты министрадмӕ ӕмӕ сын равдыстой, зынгимӕ тохгӕнджытӕ куыд архайынц, уый. Сывӕллӕттӕ бирӕ рӕстӕг ӕрвыстой интеллектуалон хъазтыты архайгӕ. Къуыри иу хатт та сын уыд шахматтӕй ерыстӕ. Я могу с гордостью сказать, что у нас отдых удался, у нас прошло все без каких-то эксцессов. Родители, я думаю, что довольны, потому что у нас было, даже бывали моменты, что был переполнен этот лагерь. Но мы никого не отправляли, мы старались им давать тепло, частицу своего сердца. Алыхуызон конкурсты иууыл хуыздӕр ӕмӕ активондӕрӕй йӕхи чи равдыста, уыдон лагеры къухдариуӕгад схорзӕхджын кодта грамотатӕй. Лагеры улӕфт кӕронмӕ бахӕццӕ, фӕлӕ ам арвитгӕ рӕстӕг сабиты зӕрдӕты ныууагъта арф ӕмӕ ирд тӕлмӕнтӕ. Фыццаджыдӕр ам сабитӕ ссардтой ног ӕмгӕрттӕ, иумӕ арвыстой цымыдисон ӕмӕ хъӕлдзӕг рӕстӕг. В лагере очень классно. Всегда каждый день бывают какие-то новые конкурсы. Вы играете, поете, рисуете из пластилина, конкурс рисунков, талантов. Мне понравился конкурс рисунков и конкурс талантов. Куыддӕр бостӕгътӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, уже райдыдтой конкурстӕ. Дыууӕ хатты рисованийы конкурстӕ уыди мӕ грамотатӕ радтой. Мӕ дӕр уыди, подделкӕтӕ мӕм ахӕмӕй дӕр радтой. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты конкурстӕ, бирӕ ӕмӕ ӕмбӕлттӕ бирӕ уыдысты. Футболӕй ам хъазыдыстӕм, ко волейболӕй, ко пионерболӕй. Бирӕ стӕртӕ мӕ зӕрдӕ фӕцыдысты, вожатыйтӕ дӕр добрый сты тынг. Куыд ӕрвылаз дӕр, афтӕ ныр дӕр лагерь йӕ куыст кодта скъола-интернаты бӕстыхайы. Республикӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ ахуырады министрады хъусдарды фӕрцы фӕйнӕ 2 къуыри лагеры баулӕфыдысты ӕртӕ къорды. Алкӕцыйы дӕр сӕ уыд фӕйнӕ 140 хъомылгӕнинаджы. Тедеты Роза Харибаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Нырӕй фӕстӕмӕ хъуамӕ сахуыр уой хъӕды цӕрын ӕмӕ сӕхицӕн хӕринаг амал кӕнын. Цалдӕр мӕйы кӕмӕ зылдысты, уыцы дыууӕ арсы лӕппыны ныр сӕрибарӕй цӕрдзысты Балтайы ӕвӕрд бынаты. Амӕй размӕ ма ноджыдӕр хъӕды ауагътой арсы дыууӕ сидзӕр лӕппыны Маша ӕмӕ Дашӕйы. Хорз уаид, цуангӕнджытӕ куы равдисиккой ӕмбаргӕ ахаст ӕмӕ сӕ куы бахъахъхъӕниккой. Цалдӕр мӕйы кӕмӕ зылдтӕн, уыдонӕн хӕрзбон зӕгъыны рӕстӕг ралӕууыд, радзырдта нын егер Плиты Лаврик мах Балтай ӕвӕрд бынатмӕ фӕндараст кӕнгӕ. 4 мӕйы уый зылд арсы чысыл лӕппынтӕм, сӕ мады сын, ӕвӕццӕгӕн, амардтой браконьертӕ. Ӕвӕрд бынатмӕ арсы лӕппынты бахастой экологион организаци «Цъӕх Алани» къухдариуӕггӕнӕг Габаты Залина ӕмӕ Плиты Лаврик йӕхӕдӕг. Сидзӕр ӕрсыты хъысмӕтмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ каст, уыдон та сӕ хастой хӕринаг. Ныр лӕппынтӕ фӕфидар сты ӕмӕ сӕ ауагътой хъӕды. Ӕрбахаудтой нӕм, афтӕ фӕзырдтой Бола Ивановичмӕ, нӕ хистӕр заповедникӕмӕ. Разный бынӕтты уыдысты. Мӕ сӕ иугай-иугай хастой мӕнӕ Зеленый Алания дӕр, Идыз Габаевич. Апрелӕй ирынмӕ сӕм кӕсӕм. Ӕртӕджы йедтӕ лӕппутӕ, иутӕ чызг. Зоохъахъхъӕнджытӕ арсы лӕппынтӕм ӕмбӕлон ӕгъдауӕй кӕй зылдысты, хъӕды уӕвгӕ цы хъуамӕ хордтаиккой, ахӕм хӕринаг сын кӕй амал кодтой, уый фӕстиуӕгӕн ныр сӕхицӕн сӕ бон уыдзӕн хӕринаг амал кӕнын. Дыргъ сын калӕм мӕнӕ дӕллийӕ, афтӕ разный бынӕтты, цӕмӕй ахӕм идуа, цӕмӕй итум сӕхӕдӕгӕй агурын, ахӕм сын аразӕм. Цӕмӕй цъусгай-цъусгай нам. Дыргъыджы тынг бирӕ ол ӕхсынцъы кӕрдутиттӕ уже мӕнӕ ӕхсынцъы уже ӕгъзӕлы уже сӕхӕдӕг дӕр оранчы хӕринаг кӕнын ай тыххӕй расу-басу кӕнынц. Плиты Лаврикы ныхӕстӕм гӕсгӕ ууыл арсы лӕппынтӕ афтӕ сахуыр сты ӕмӕ алы изӕр дӕр ӕрцӕуынц хъӕдӕй ӕмӕ фӕхъазынц, цы бынат сын сарӕзтой, уый фарсмӕ. Фӕлӕ сӕ егер асуры, уымӕн ӕмӕ лӕппынты ӕрдзы хъӕбысмӕ ауадзгӕ ахсджиаг у, цӕмӕй адӕмимӕ ма мбӕлой. Ӕндӕр аз та хъӕды ауагътой ноджыдӕр арсы дыууӕ сидзӕр лӕппыны, Маша ӕмӕ Дашайы. Уыдон дӕр сахуыр сты хъӕды цӕрын ӕмӕ сӕхицӕн хӕринаг агурын. Балтайы паддзахадон ӕвӕрд бынаты ис алыхуызон хъӕддаг цӕрӕгойтӕ, сӕгуыттӕ, бирӕгътӕ, ӕрсытӕ, хъӕддаг хуытӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уыдонӕн сӕ нымӕц азӕй-азмӕ кӕны фылдӕр. Уымӕ гӕсгӕ зоохъахъхъӕнджытӕ фӕдзӕхсынц цуангӕнджыты, цӕмӕй хъӕддаг сырдты ма куынӕг кӕной. Кокойты Анжела, Чехойты Альдина, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Сӕдӕгай фӕмардуӕвджытӕ ӕмӕ цӕфтӕ, мингай ӕнӕаххос адӕмы маст ӕмӕ рис, фондзбонон тугкалӕн хӕсты фӕстиуджытӕ. Зын у Ирыстоны ӕдзард хъӕбулты рухс нӕмттӕ мысын, нӕ адӕмы хъӕбатырдзинадыл хус ныхӕстӕй дзурын. Махӕй никуы ферох уыдзысты уӕды уӕззау бонтӕ ӕмӕ та радон хатт августы цаутӕ ӕрымысӕм нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕимӕ. Ахӕм адӕймаг нӕ Ирыстоны, Гуырдзыстон бирӕ азты дӕргъы ирон адӕмы ныхмӕ цы тугкалӕн политикӕ уагъта, уый чи нӕ зоны, ӕмӕ уыдон ӕвирхъау сырдон митӕ кӕуыл нӕ бандӕвтой. 14 аз рацыд хӕстон архайдтытӕ куы фесты, уымӕй, фӕлӕ нӕ адӕмы никуы ферох уыдзысты уыцы сау ӕмӕ хъысмӕты ӕвзарӕн бонтӕ. Канд хӕсты бонтӕ нӕ, фӕлӕ ма йӕ размӕ цы цаутӕ уыд, уыдоны систы ирон адӕмы удыхъӕды вдисӕг бонтӕ. Сӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинады цӕвиттойнӕгтӕ. Стӕм августы хӕдразмӕ бонты Хуссар Ирыстоны сӕйраг горӕт ӕмӕ районты уыд ӕндыгъд уавӕр. Не знӕгтӕ арӕзтой ӕрвылбонон провокацитӕ. Сӕ архайд кодта карзӕй-карздӕр. Бонӕй-бон не мбӕстӕгтӕ ӕмбӕрстой, знаг йӕхи бӕстон кӕй цӕттӕ кӕны. Нӕ республикӕйы ӕрвылбон знаджы нӕмыгӕй мардысты цӕрджытӕ, уыд бирӕнымӕц цӕфтӕ. Активон архайдтӕ фӕтынг сты фыццӕгӕм августы ӕхсӕв, уӕд не мбӕстӕгтӕй фӕхъуыд 60 адӕймаджы, 15-ӕй фылдӕр та фесты уӕззау цӕфтӕ. 6 августы сӕумӕрайсомӕй ӕппӕт республикӕйы уавӕр ӕндыгъдӕй-ӕндыгъддӕр кодта. Знаг ӕхста Мугут, Уелит ӕмӕ ӕндӕр хъӕутӕ. Гуырдзыйы ӕфсӕддонтӕ бахъавыдысты ног пост сӕвӕрын Нулы хъӕуы бӕрзӕндыл, цӕмӕй сӕ контролы бын дардтаиккой Знауыры районы фӕндаг ӕмӕ ӕввахс хъӕутӕм. Боны ӕмбисы знаджы стыр калибр хӕцӕнгарзы нӕмыгы бын фӕци Цъунары хъӕу. Аунеуы цы гуырдзиаг пост ӕвӕрд уыд, уый ӕфсӕддонтӕ комкоммӕ ӕхстой хъӕумӕ. Йӕ фӕстиуӕгӕн уӕззау цӕф фӕцис хъӕуы цӕрӕг сылгоймаг. Бирӕнымӕц бадзырдтӕм ӕнӕкӕсгӕ алчидӕр ӕмбӕрста, ситуаци ӕрмӕст провокацитыл кӕй нӕ фӕуыдзӕн. Уымӕ гӕсгӕ ацы бонты нӕ республикӕйы цыд ӕмбӕстӕгты эвакуаци. Фыццаг рады ӕдас бынатмӕ ӕрвыст цыдысты сылгоймӕгтӕ, хистӕр кары адӕм ӕмӕ сывӕллӕттӕ. Комкоммӕ ӕхстой нӕ республикӕйы сӕйраг горӕт Цхинвал. Фӕцӕфуӕвджытӕн ӕххуыс кодтой республикон рынчындоны дохтыртӕ. Ацы бонты уыдон равдыстой ӕцӕг хъайтардзинад. Ӕхстыты бын арӕзт цыдысты экстренон операцитӕ. Нӕ республикӕйы хистӕрӕй кӕстӕрмӕ алчидӕр ӕмбӕрста, кӕй стӕм стыр хӕсты къӕсӕрыл, ӕмӕ афтӕ дӕр ӕрцыд, знаг ӕрбабырста ирон адӕмы куынӕг кӕнынмӕ. Гуырдзыйы фсад никӕуыл ӕууӕрстой, мардтой сывӕллӕтты, сылгоймӕгты, зӕрӕдты. Фӕлӕ райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ сарӕзтой ӕппӕт дӕр ӕмӕ аккаг ныхкъуырд радтой знагӕн, бирӕтӕ рауӕлдай кодтой сӕ цард дӕр. Азтӕ ивдзысты азты, фӕлтӕртӕ фӕлтӕрты, фӕлӕ ӕнӕивгӕ баззайдзӕн нӕ адӕмы рахӕсгӕ фӕндон. Сӕрибардзинады сӕрвӕлтау удуӕлдай тох чи кодта райгуырӕн бӕстӕйы сӕраппонд, уыдоны хъӕбатырдзинад рох никуы уыдзӕн. Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕвдӕм августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ цӕстчысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 27, ӕхсӕвы 2 градусы. Ивгӕ цӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 26, ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 23, ӕхсӕвы 15 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ цӕст, чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 26, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 28, ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл народон фембӕлдмӕ эфиры.